Топановтың адынаң Хакас драма театры хысханың халғанҷы айында Ағбандағы кӧрігҷілер хайиина «Сабирнаң Сабира» тіп наа ойынны пастағызына сығарған. Ол саблығ хакас драматург Илья Топоевтің 10 чыл мының алнында пазылған пьесазы хоостыра турғызылған. Сцена аны тимнеен режиссёр Саяна Ултургашева. Чииттернің кӧп сыбызы чуртаста позының орнын таппин халып, иреелен чӧредір. Пу ойын оол-хыстарны орта чолға кӧстебізер оңдайлығ. Ӧӧн матырның омазын чиит артист Георгий Таскараков толдырча. Чуртаста хайди, хайдағ ситуациялар пол парча, вот аны прай кӧзіткебіс. Комедийный нимелер, хомзыныстар полғаннар ох. И хайди минің ол ӧӧн ролімде полған, пір кізі позының чуртазын прай табырахта кӧзіт пирче. Ол хайди пір час чарымға помыштың сығара артистке кир полып парыбысча. Пу ойын-чорыхтарға ал чӧрерге уғаа килістіре, анда кӧп кізі араласпинча. Георгий Таскараковха чииттер чуртазын кӧзідерге Юлия Тинникованаң Дарья Тачеева полысчалар. Пӱӱн Хакас драма театры аны аалзар пастағызына апарча. Индіркі тӧзер хайда тӧреен-ӧскен пістің режиссёр Саяна Ултургашева. Сағынчам, чир-суғҷылар паалирлар, кӧрерлер, удурлирлар хайди даа пу ойынны, кӧңнілеріне кірер. Илья Прокопьевич Топоев ідӧк пу Асхыс аймағында тӧреен нооза, аннаңар аның чітіг сӧстері, хормачы сағыстары, кӧрістері прай пу ойында сал парған. Саяна Сапиновнаң хада ол пірігіп тоғынып, мындағ улуғ тирге наа, ниме, чӱрексістіг дее нимес, тигі хормачылығ даа нимес, музыкалығ ойынны турғыс салғаннар. Хакас тілінің чылында Александр Топановтың адынаң драма театры кӧрігҷілерге нинҷе-нинҷе ойын турғыс саларға тимненче.